Dës Woch geet et op eng Plaz, déi schonn éiweg op menger Lëscht vun Dramdestinatiounen ass, Mexiko. Ech dreemen dovunner fir eng Kéier an de Stroosse vu Mexiko sou richteg Tacos z'iessen. Mee bis deen Dag kënnt, maan ech weiderhin meng Lieblings Pulled Pork Tacos heiheem. Fir meng Tacos brauch ech Schwéngsfleesch, Béier, Gewürzer, Mango, Avocado an Tortillas. Fir meng Tacos muss ee sech e bëssen Zäit loossen, well de Pulled Pork brauch dono 4 Stonnen am Schäffchen. Ech hunn hei eng Schwéngsschëller an déi broden ech als alleréischt mol enker op alle Säiten un. An do derbäi muss elo e bësse Flëssegkeet kommen, fir dass dat Fleesch doranner mijotéiere kann. An ech huelen am léifsten Lëtzebuerger Béier. An da kënnt och nach e spezielle Béier derbäi, an zwar e Radler mat Agrümgoût. An dat passt ganz gutt bei den Orangejus, deen ech och nach derbäi ginn. An da wëll ech dee liichten Agrümgoût nach e bësse méi intensiv kréien, an dofir maachen ech dann nach E bëssen Orangeschuel derbäi. An de Jus aus der Orange wäert ech awer och nach benotzen. An da kommen och nach lauter Aromaten derbäi. An zwar hunn ech hei Romarin, Laurier, Kanéil, Oregano an Chiliflacken. An et feelt och nach eppes ganz Wichteges, an zwar Knuewelek. An ech maache carrément eng ganz Knoll dran, mee dat verkacht sou lues a lues an dat infuséiert d'Fleesch mat e bësse Knuewelek-Goût, net ze vill. An da kann et elo fir 4 Stonnen an de Schäffche goen. A wärend där Zäit kann ech da meng aner Toppings preparéieren, an zwar Guacamole, Pickled Red Onions an eng Mango Salsa. Ech hunn hei rout Ënnen an déi leeën ech elo an e bëssen Esseg mat Zocker an, fir dass se déi Schäerft verléieren, déi ëmmer sou e bësse penetrant ass bei der Ënn. An ech léisen als éischt den Zocker am Esseg op an da ginn ech och nach Pefferkären an e bësse Fenchelsom derbäi fir de Goût. An déi kënnen der elo einfach bei Zëmmertemperatur infuséieren, bis ech prett si fir z'iessen. A fir meng Guacamole tripsen ech einfach nëmmen Avocado a mëschen et mat bësse Salz, Peffer a Limettejus. Ech halen déi ganz einfach, well de Rescht huet scho sou vill Goût. Ass iech iwwregens och schonn opgefall, dass Avocados net méi brong ginn? Dass mer iergendwann eng Kéier komm. Ech geduecht hun, hey, also déi bleiwe jo gréng. Perfekt. An zu gudder Lescht kënnt dann nach meng Mango Salsa. An dofir schneiden ech einfach meng Mango a kleng Küben an da komme lauter Kraider derbäi an och e bëssi frësch Chili. An dann hunn ech hei Menthe aus dem Gaart an och nach Koriander an dat passt wierklech herrlech an déi Salsa dran. An do kënnt dann och nach e bësse Limettejus driwwer. Ganz e bëssi Olivenueleg a Salz a Peffer. Sou, an da brauch ech lo nëmmen nach op mäi Pork ze waarden. Ei, jo, deen ass richteg gutt mëll ginn. A lo kann ech en aus der Pan raushuelen an effilochéieren, fir dass en eben Pulled Pork gëtt. D'Fleesch ass wierklech gutt, gutt zaart a mëll ginn, dass et sech einfach ausernaner zéie léisst. A lo ginn ech nach de Jus aus der Pan derbäi, well dat ass wierklech do wou de ganze Goût dra läit. An dann ass elo Zäit fir meng Taco Party. An ech hunn hei richteg Mais-Tacos, déi vu Mexikaner hei zu Lëtzebuerg doheem gemaach ginn an déi ech mer bestallt hunn. An déi schmaache wierklech esou richteg wéi a Mexiko, hunn ech mer op alle Fall mol soe gelooss. An do kommen elo meng ganz Saachen drop. An zum Schluss kënnt nach e gudde Schotz Hot Sauce drop an da steet menger Vakanz a Mexiko näischt méi am Wee. Allez, happy staycation cooking a schéi Vakanz doheem!